Ихыркәшоуп «Амчыбжь», аамҭа аихшьалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Иҳаҩсыз бжьымш беиан ажәабжьқәа рыла, реиҳа хра злоу атемақәа ирызкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭақәа. Абасала, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аполитикатә акциақәа ҩбеи ахәыҷқәа рыхьчара иадҳәалаз аусмҩаԥгатәқәеи. Иҟаҳҵоит амчыбжьазтәи алкаақәа. Аибашьҩы Ерик Сароглы изкны анҵамҭа ҷыда аздырхиеит ҳкорреспондентцәа. Аинтеллигенциеи ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаареи, урҭ шеидҳәалои реинырра иазцәахои ртәы дазааҭгылеит аҟаза Амиран Адлеиба ҳаиҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи ҳдырраҭараҿы, ииашәымган. Аполитикатә акциақәа ҩба: аоппозициатә мчрақәа иаԥшьыргаз амитинги атәыла ахада идгылаҩцәа реизареи, ахәыҷқәа рыхьчара амши акультуратә усмҩаԥгатәқәеи, амчыбжьазтәи алкаақәа. Заа иҟаҵаз алаҳәарақәа инарықәыршәаны Аԥсны аоппозициатә мчрақәа Аҟәа Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа амитинг аԥшьыргеит лаҵарамза 30 рзы. Иқәгылоз иазгәарҭон атәыла ахадара имҩаԥырго аполитика ишаҿагыло, апартаментқәеи апарт-отельқәеи рыргылара, афымца лашара ахәашьҭыхра, Пицундатәи азҵаара уҳәа реиԥш иҟоу. Аха атәыла анапхгареи аиҳабыреи рҿаԥхьа адҵақәас иқәдыргылаз ирхадаран аминистрцәа реилазаара ԥхьатәара рышьҭра. Иҟоу жәбоит, асоцсетьқәа, аинтернетқәа рыла ҳгәы иҵхо азҵаарақәа, сҩызцәа сызлагылоу ацәажәарақәа ҟаҳҵеит. Пицундатәи агосдача иадҳәаланы, аелектроенергиа иадҳәаланы, апарт-отели апартаменти иадҳәаланы, убыс азҵаарақәа маҷымкәаны, анс ҳҳәеит, арс ҳҳәеит, убыс иҟаҳҵеит, ҳажәлар ҳрыԥхьап, иааиуа ҳрацәажәап гәаартыла, лабҿабала ҳаиҿаԥшны, иаҳҳәо шәаҳап, аццакра ҟамҵакәан, аҳәынҵәеиқәҭәара ҟамҵакәан. Ҳара аламыс дуӡӡа аарԥшны, ачҳара аарԥшны. Аоппозициа ахаҭарнакцәеи аҳәынҭқарра ахадеи реиԥылараҿы Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аиҳабыра ԥхьатәара рцара азҵаара ахәаԥшра ргәы ишҭам. Пицундатәи аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭеи апартаментқәа рыргылара азҵаареи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа шракәу изыӡбараны иҟоу. Аҳәынҭқарра ахада иҳәеит, аизара арезолиуциаҿы иарбоу егьырҭ азҵаарақәа рылацәажәара дшазыхиоу. Амитинг анымҩаԥысуаз аамҭазы Аԥсны Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизеит хыԥхьаӡара рацәала Аслан Бжьаниа имҩаԥиго аполитика адгылаҩцәа. Урҭ рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит азҵаарақәа зегьы ҭынчымҩала ишыӡбатәу. Конечно, я видел разные митинги за свои годы, и очень важно, чтобы митинги не переходили потом в бунт. Да. Ибо печальный опыт в нашей стране есть. Даже были гибель людей, да? Этого допускать нельзя. Ведь здание государственных структур — это символ нашего государства. И мы должны его беречь. Это ведь наша страна, мы его граждане, и, конечно, мы должны подчиняться определённому режиму. Если мы проводим какие-то мероприятия, делаем мы заявку, мы должны нести ответственность за это. Но что я увидел вот на последнем мероприятии? И митингующие были на высоте, они повели себя достаточно корректно. Я так понимаю, что зреет наше общество, наше общество начинает понимать, что силой ты ни один вопрос не решишь. Все вопросы нужно решать не обязательно в госучреждениях, скажем, в помещениях госучреждений. Для этого есть общественные организации, есть политические партии. Садитесь, давайте садимся и решаем все наши проблемы мирным путём. Силой мы ничего не решим. И, во-первых, это бьёт по имиджу нашего государства. Для меня, как очень уже взрослого человека, очень важен имидж нашей страны, нашей Абхазии. Слышу на улице, что были чрезмерные, значит, меры были приняты. Знаете, чрезмерные или это не чрезмерно, мы оценивать не можем. Мы оцениваем, как ситуация прошла. Если она хорошо прошла и люди спокойно ушли домой, значит, это всё оправдано. Убри аамҭазы, лаҵарамза 30 аҽны Украинатәи адронқәа ааба Москва иажәлеит. Урыстәылатәи аҳауаҿагыларатә мчрақәа аԥырҩы дызҭам ахархәагақәа ркажьра рылшеит, аха урҭ хыбрақәак ааха рырҭеит уеизгьы. Ари амчыбжь азы Аԥсны имҩаԥысит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура амшқәа. Аҳәынҭқарра Ахада идикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аминистр Радмила Дзагоева зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Ари аусмҩаԥгатә иҵегьы ҳаизааигәатәра, ҳажәларқәа реилибакаара иазкуп. Ҳара акультура аганахьала аԥышәеимдара излаҳалшо ала ҳацхраауеит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аиԥылараҿы Радмила Дзагоева илҳәеит ҳажәларқәа еидызкыло шырацәоу, рлахьынҵагьы шеиԥшу. Официалла акультура амшқәа аартын ахашаҽны Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Ахәаԥшцәа идырбанхеит Агуров ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аспектакль «Ауапа еиқәаҵәа». Ахәыҷра адунеи ианымсыз аӡәгьы дыҟам, уи зегь раасҭа иссиру алакә иаҩызоу аамҭоуп. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы изызҳауа аҿар рыхьчара зегь раԥхьа идыргыло ус нагӡатәуп. Убас рашәарамза 1 азы ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азгәарҭеит ҳтәылаҿгьы. Аҟәа имҩаԥган еиуеиԥшым арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Ҳара иацаҳҵоит арубрика «Аиааира ҳашьҭан, аиааира ҳҭахын». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иахьа уажәраанӡа зыӡбахә ҳәамыз афырхацәа ирызкны анҵамҭақәа азҳархиоит. Аԥсны зегьы дырдыруеит ан гәымшәа Шьушьанка Хьициаԥҳа, марттәи ажәылара ашьҭахь лгәы еиқәҳәалан илҳәаз ажәақәа. 19 шықәса зхыҵуаз лԥеиҵбы иԥсыбаҩ ахьыҟаз шылзымдыруазгьы. Ерик Сароглы агәымшәаразы амедал занашьоу иҭоурых еиҭалҳәоит Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Аԥсуа гвардиаҿы арра амаҵзура иахысуаз, 19 шықәса зхыҵуаз Маркулатәи арԥыс Ерик Сароглы аибашьра ихьӡеит Аҟәа. Усҟан иҟалаз заҳаз аԥсуаа зегьы ирымаз абџьар аашьҭыхны ацҳа ҟаԥшь ахь еихеит. Аха аӷа дааигәахахьан, згәызҽанымыз ҳауаажәлар ирылшеит уи иҿагылара. Иахьа зыӡбахә ҳҳәо арԥыс қәыԥш Ерик Сароглы абраҟа иоуит ахәра. Убра стройкак аан хаҵа урыск данеибааз даашьҭихын, дыҩнаигалеит. Нас ушьҭа ақырҭцәагьы арахь иалалахьан. Аԥсуа форма ишәын. Убри зегьы имаҭәақәа ишәыхны, даҽакы ишәҵаны, ивтоматгьы иара игеит имаҭәа иҵәахны, Бараташвили абольница иаан, убра днаган дышьҭаиҵеит. Убра дышьҭан хымш. Маркула ақыҭа инхо Нури Сароглы, Шьушьанка Хьициаԥҳа ирыман хәҩык ахшара, ԥшьҩык аҷкәынцәеи ӡӷабки. Ерик зегьы иреиҵбыз иакәын. Аибашьра ишалагаз заҳаз аҭаацәа ргәы иауазма рԥаиҵбы ихабар рзымдыруа атәара. Дара Аҟәаҟа ишьҭалан иааит знык-ҩынтә, ахынтәраан ирулак дрыԥшааит дахьышьҭаз ахәышәтәырҭаҿы. Убри гәаҟрыла длыԥшааит лара. 18 числа дналгеит уа Маркула ақыҭа. Уа дналган, нас Тҟәарчалынтәи аскори ааин, Тҟәарчал абольница дышьҭарҵеит, уа дышьҭан ԥыҭрак. Нас хәыҷык хар имамкәа данаҟала, нас больница данҭыҵ, егьи, зегьы еибашьуан, нас сашьцәа зегьы еибашьуан, сабгьы, сангьы, зегьы Маркула ақыҭа иаҟаз усгьы зегьы ирдыруеит. Ари сцоит ҳәа далагеит, аха аибашьра уцар ҟалаӡом, угәы ҽеиӡам, макьана операциа ҟаҵатәыс иман иара. Ерик иҭаацәа ирыӡбеит игәабзиара ашьақәыргыларазы Урыстәылаҟа дрышьҭырц, иара даара згәы цыхцыхуаз арԥысын. Арра дцаанӡагьы Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭа дҭан, иқыҭа гәакьа Маркула аԥсуа кәашара дирҵон аамҭак азы. Гәдоуҭаҟа даннеи иқәшәоит аҵара зциҵоз иҩызцәа, иагьиӡбоит уаҟа даанхарц. Иҩызцәа дрыцны ахырӷәӷәарҭақәа рахь дцо далагеит. Уи аамҭаз Мрагыларатәи афронт аҿгьы аҭагылазаашьа уадаҩын. Ҳаԥсуа еибашьцәа иааныркылаз ахырӷәӷәарҭақәа рҿы аидысларақәа цон. Уаҟа ӷәӷәала дырхәуеит иашьеиҳабы Руслан. Иара Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭахь днаган, уаҟа раԥхьатәи ацхыраара иҭан, анаҩс иан длыманы дцоит Гәдоуҭаҟа. Рызегьы џьарак иаан, аха иара даанымкылаӡеит. Сҩызцәа ахьцо уа ишәарҭаӡам, хәымш позициақәа рҿы даан, хәымш уахь днеиуан. Ҳазегьы, саргьы уахь саан, схәыҷқәа, сара уахь ҳаан. Аибашьра цон ҳтәыла ахы ақәиҭтәразы аҽазыжәарақәа ҟарҵон ҳаибашьцәа. Анаҩс зегь раасҭа ишьаарҵәырахаз марттәи ажәылара мҩаԥган. Гәымсҭа аӡиас еиҩҵәаны Аҟәа иалалеит ҳаԥсуа еибашьцәа. Иҟан ааха дуқәа, аԥсҭбарақәа рацәан. Арҭ амшқәа гәаҟран Гәымсҭа ахықәан, Аԥсны зегьы. Ерик Сароглы игьежьыз аибашьцәа дрыламызт. Есыҽны ауаа еизон Гәдоуҭа, аиҳабыра инеиуан, анацәа, абацәа, ҳаҷкәынцәа иҭахазаргьы, ҳаԥсцәа ҳаҩны иаҟазар ҳҭахуп рҳәеит, даара имчны ицәажәон. Зынӡа абра ҿыц внутренняя война ҟалоит ҳәа убранӡа инеин иаҟан ауаа. Аҭаацәа рыхшара рзы ргәы былуан, егьырҳәаргьы, ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы гәыбӷан узрыҭомызт, рыхәрақәа зынӡа иҿыцын. Ҳаԥсадгьыл ахы ақәиҭтәразы аԥсуаа ҳаидгылар акәын, аӷа дԥыԥшуан рымариа абас оури ҳәа. Зыхшара рыбаҩ змамыз аҭаацәа ракәзар, рхагарҭа рымамызт. Урҭ даарылҵит Шьушьанка Хьыциаԥҳа. Лара усҟан илҳәаз ажәақәа наунагӡа инхеит ҳҭоурых аҟны, аҭоурых ацашьагьы аԥсахит. Са сХьыциаԥҳауп, Смыркәылатәуп, Очамчыра араион сатәуп. Са исҳәарц исҭаху убриоуп. Нас абра ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа, ҳауаажәлар ҳазлахәу зегьы абра иҟоуп. Гәдоуҭа, Очамчыра, Тҟәарчал ҳәа ҳрыхазыхаз иҟоу ҳакәӡам, зегьы аӡә ҳауп. Аха сара схәыцҭаахьала исҳәарц исҭаху, саҳәшьаԥа Азыхәба иакәзар, дышьны амнахь аӷьарахь дкажьуп. Сара сыҷкәын ҩыџьа рхәхьан, ҩыџьагьы зны аӡә ҩынтә дырхәхьан, абрахь ҳаарышьит Гәдоуҭаҟа алечение ахьаҳасабала. Дахьааз ахәыҷы дҳазнымкылакәа дахьцаз дыршьит. Дықәыжьуп уахь дахьыҟоу, саргьы ҳаргьы ҳаздырам, аха точно дышшаадыруеи. Сара сызшәыҳәо убриоуп, иааркьаҿны исҳәарц исҭаху. Абра еибашьуа реиҵкьыс имеибашьуа иаҳа рыбз дуны абрахь аулица ианқәоу рацәаӡаны иҟоуп. Рацәаӡаны иҟоуп. Ус акәымкәан, ҳаԥсшьа убрахь иқәыжьу аҟәраан ирфама, абга иафама, аҳәа иафама, уи аӡәгьы ҳаздырӡом, иаҳҳәоит аха. Ара издыруагь шәрацәоуп, иззымдыруагь шәрацәоуп, аха ҳара Очамчыра араион ҳаҷкәынцәа иныркалак, уи рхалагь ирбылӡом, аԥҳә хыхь инарықәԥсаны абас ауп ишырбылуа. Ирбылызаргьы ҳаԥсынра ирбылит, иржызаргьы ҳаԥсынра иржит, иҟазаргьы иҟамзаргьы урҭ ртәы шьурҭ иҳамҳәароуп. Ҳаҟәыҵып урҭ ртәы, иҳахәо уброуп, зегьы-зегь ҳаҩыдгыланы, ҳәсоума, хацәоума, ҳаԥсшьа шәырҟәаҵны, зегь шәааидгыланы, аҳәса, ахацәа зегь рыла ҳаидгыланы акыр ҳзыҟаҵозар, шәызрықәлозар, акыр ҟашәҵарц шәгәы иҭазар, ирхараны аамҭа мгакәан ирласны, уажә бжьымз дуӡӡа аамҭа рыҭаны, ргәыхьтәы зегьы шьахьаҳагӡаз акәымкәан, ргәыхьтәы ахьымӡакәан иҵегь иааркьаҿны акыр шәзыҟаҵозар, ҳаԥсшьа шәырҟәаҵ. Ҳаԥсшьагьы уахь иҟазааит, ҳадгьылоуп, акыр ҟаҵаны ҳәа аӡәыр иҟаиҵозар, ус акәымкәан, ара аҩныҵҟа иеибырҳәоз идәылҵаанӡа еибарыҩсны ақырҭқәа ираҳаны, уажәраанӡа шәааиуа, шәааиуеит ҳәа ҳаԥшын, шәабаҟоу ҳәа ҳаԥсуаа, ҳаҷкәынцәа аԥшқацәа ирықәҿырҭуа, ҳаԥсуаа ахәыҷқәа рынҵәы инырҵәаны, дара ақырҭқәагьы ааины ари Гәдоуҭа ас ҳаштәоу ҳзымдыркәан иаҳхылар, усҟан аԥсра акәӡам, усҟан шәкык рыла ҳаԥсуеит. Уи мама лтәы усҟак акгьы сылаӡам сара, нас усҟак лара илҳәақәоз зегьқәоз, зны-зынла санахәаԥшуагьы, даара агәаӷьра цәгьоуп уи изы аҳәара. Руслан дыхәны уа днарымгеи, уа даан хәыҷык хар имамкәа данаҟала егьи, ари ркомандир Заур Зарандиа, уигьы Гәдоуҭа уа днеит, нас аусқәа иман егьин. Иара сара исеиҳәеит, абас ауп, абас ауп, мама илабымҳәан, сҩызцәа ахьцо, сеиҳабы ара доуп, срыцны сцоит ҳәа. Санцалак, нас мама илаҳә ҳәа сеиҳәеит. Убыс аҷкәынцәа ирацәаҩны, нас абаржа идәықәлеит, Тамышь иӡхыҵны, нас аибашьраҿы рхы иаадырԥшит. Иҭахақәаз ҳаҷкәынцәа ирацәаҩны иоуп. Маркулатәи Блабба ҷкәын зынӡа диваршьит Руслан. Аибашьра анеилга ашьҭахь абҵарамзазоуп марттәи ажәылараҿы иҭахаз рыԥсыбаҩқәа ԥшааны анышә ианамадахаз. Усҟангьы Шьушьанка лыԥшәма Нурии лареи рнапала рԥа иԥсыбаҩ Маркулаҟа иааргеит. Ихьанҭан ари аҩыза ахгара. Агәырҩа цәгьа ирымаз рзымхошәа машәырла дҭахоит рԥа Рустем. Гәыла иӷәӷәаз арҭ аҭаацәа ргәы рҟажон рмаҭацәа рыла, аха агәырҩа ахы ҟәыннашьаӡом рҳәоит аԥсуаа. Ани аби рыԥсы шҭоу рыхшара рыцәгьа рымбароуп, аха уи рқәашьмызт арҭ аҭаацәа. Ерик иашьцәа еснагь ирхьаан иара иҟамзаара, аҭынч ԥсҭазаараҿы досу рхатә ҭаацәарақәа анаԥырҵагьы игәалашәара рыцын. Иахьа ирызҳауеит Ерик иашьцәа, иаҳәшьа рыхшара, урҭ рыхшара, дара ирдыруеит рҭаацәа рҭоурых. Руслан иԥа ихьӡуп Ерик, Аԥсны арбџьармчқәа рҟны арратә маҵура дахысуеит, аҵара иҵоит, дазгәдууп иаб иашьа ихьӡ. Нас саб иашьа ихьӡ схуп сара иахьа, Ерик сыхьӡуп, иныҟәызгоит, даара пату сзақәуп, уи сара есымшааира сазхәыцуеит, нас, абас исыхьӡырҵаз ауаҩы, аԥсуа хаҵа, агәымшәара ӷәӷәа аазырԥшыз иҩызцәа дрывагыланы, нас сабду исзеиҭеиҳәоит, ус аҩны ҳанеидтәала, лареи сареи ҳанеицәажәогьы. Ерик иабду Нури Сароглы изеиҭеиҳәало ахҭысқәа дырзыӡырҩуеит, дааӡоит, ихәыцшьала иубарҭоуп иԥсҭазаараҿы ииашоу амҩа шылихыз. Аҭынчра, нас, ушьҭа иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хәыҷык зны-зынла ҳакәша-мыкәша ҳҭагылазаашьақәа хәыҷык ицәгьахоит, аха уигьы нас ахык аиоуп, ӡбарак аиоуп. Ушьҭа нас ҳгәы рҭынчны ҳацәартә ҳауп, ҳаиҳабацәа ирылшоз зегьы аарҵеит, ашьа карҭәеит, еибашьит, алаӷырӡ карҭәеит, аџьабаа рбеит. Иаарҵаз уи нас агәымшәара иаадырԥшыз, ахаҵара иаадырԥшыз, ҳара ушьҭа нас иныҟәаҳгароуп, пату ақәаҳҵароуп, убри нас иахьа изызҳауа аҷкәынцәа ҳауп, ҳаргьы нас иаҭаххара Аԥсны азын ҳара даҳгылоит, иаҭаху нас зегьы ҳалшо зегьы ҳа иҟаҳҵоит, аха дара иаадырԥшыз, дара иҟарҵаз аусқәа ҳара иҟараханы ааҵара хәыҷык иаҳцәыцәгьахар ауеит, аха нас ахаангьы иаԥхьаӡа инаргылан иаҳмырӡырц. Аду инаиркны ахәыҷқәа рҟынӡа ирдыруеит рҭаацәара аибашьра ирзаанагаз агәаҟрақәа ртәы. Садиа Жьиԥҳа ашкол аҟны еиҭалҳәалоит дазгәдуны ланду, лан лҭоурых. Выступала моя прабабушка, моей бабушки мама, с речью о том, что раз ваши дети погибли на своей родине, они воевали за свою родину, значит, мы должны доделать, с чего они начали. И за это не надо отпускать руки и давать врагам того, чего они хотят. Ариаҟара гәырҩа зхызгахьоу Сароглаа рҭаацәара иахьа ирыхәаԥшуеит аамҭа акыр иқәнарсхьоу афотоҭыхымҭақәа. Анаҩс урҭ нышьҭаҵаны ԥхьаҟа ицо аамҭа иаццоит. Аинтеллигенциеи ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаареи, урҭ шеидҳәалои реинырра иалҵшәахои ртәы дазааҭгылеит аҟаза Амиран Адлеиба ҳаиҿцәажәараҿы. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы, асахьаҭыхҩы, афилософ игәаанагарала, атәыла ԥхьаҟа изгаша аполитикатә елита зыҟалом аинтеллигенциа ыҟамкәа. Амиран Адлеиба зыӡбахә имоу цәаҩала ҟәышроуп раԥхьаӡа иргыланы. Ҳахәаԥшып. Иахьа Аԥсны иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу дыруп, уи азы шәгәаанагара шәҳәахьеит амитинг аҿгьы, аха даҽазныкгьы ҳазааҭгылап. Сара сыхәҭаахьала сзышьҭоу, ҳтәылауаа аӡәырҩ реиԥш агәҭынчымра исымоу, анахьгьы арахьгьы аӡә инерв дахыҵны аԥсуа ишихәҭам ацәажәара. Алмыршараз убри зегь ршьапы ихгылоу саргьы срылагылазар сҭахуп, аԥсуа ишихәҭоу, ишиҵасу, ишиқьабзу ада даҽа цәажәара ҷыдак, еиқәгәамҵрак ҟамларц азыҳәаны. Убри аганахьала агәаанагарақәа рҳәеит, ргәаанагарақәа иадырбаз жәызҵаарак иқәдыргылаз, ҳәарада, аҳәынҭқар дазхәыцуеит, иршәап, ирӡап, ӡбашьас иамоу алшарақәа ыҟоуп. Ибзиоу акаҿы икылсып ҳәа хымԥада ус ихәыцқәоу рахь саргьы ус сазхәыцуеит. Ҳара ҳҳәынҭқарра демократиатә ҳәынҭқарроуп. Абри аиҿагылара иҟоу, уигьы иашамзар ҟалап аиҿагылара, борьба, аҳәынҭқарра анапхгареи аоппозициеи рыбжьара. Уигьы иаанаго аҳәынҭқарра аҿиара амҩа иануп ҳәоуп, усшәа сгәы иабоит. Аха абри аборьба ҳәа ҳазҿу аморалтәи, азинтәи нормақәа ирҭымҵуазароуп. Ус шәгәы иаанагома, уи шәа шәақәшаҳаҭума? Атрадициа дуқәа змоугьы ираҭәоумшьартә хаҳәырҵәы ианеиҿагыло, уигьы аҭоурых иадыруеит, иаабоит, иҳаҳауеит ҳаргьы адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Аха аԥсуаа нас даҽа ҟазшьакгьы ныҟәҳамго, ҳазламаҷу ала, ҳазлеиҭынхацәоу, еизеибамдыруа ҳәа аӡәгьы ҳаҟаӡам. Даҽа пату еиқәҵарак, даҽа жьрацәарак, даҽа гәыблрак ҳамами, ҟазшьақәак, леишәақәак ҳамами, ҳазхымԥо, ҳазҵымсуа, аиҳабы еиҵбы, ахәыҷы аду, аԥҳәыс ахаҵа зҳәаз еиԥш. Ибзиоу аҟазшьақәа ҳамами, аламыс. Урҭгьы, урҭ аус рымуеи? Адемократиа, адемократиа бҳәеит, аха шәнызқьҩык иҟоу аԥсҭазаара иаӡрыжәхьоу аԥсуа жәлар ацәгьа абзиа иӷәӷәаны изхызгахьоу, ирымоума азин, ҳзашьҭоузеи ҳәа ацәажәара? Сара исҳәома акәтаӷь былгьо иҟоуп ҳәа, апроблемақәа ауп. Иага убас иҟазаргьы, убжьы ҭыганы, иҳаракны иуҳәар амч амоума, иларҟәны иуҳәар аҵакы амч амаӡами? Уӡырҩыр еиӷьӡами? Адиалог ыҟазар ами, амонолог амацара акәымкәа. Абас сахьахәаԥшуа, аихьымӡа-еиԥымӡарақәа ҳамоуп, иааҳнумшьалартә. Уи знык иҟан, ҩынтә иҟан, хынтә иҟан ҳәа зҳәогьы ыҟоуп. 2004 шықәса рзы иҟамзи, ана иҟамзи, ара иҟан, нас иҟан, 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 аха убри алкаак ҟаҵаны ҳахыҳәҳәан ҳанбеиҳахо? Абрыскьыл абни ажьаҳәа кны ишьаҟа аҵихырц агьыгымкәа аҵыс анааин ианаақәтәалак, убри рҳәҳәа дласны ишьаҟа еиҭаҵеицалоит. Абри ҳанбанӡаҿызаауеи? Аизыӡырҩреи аҳауашьыреи. Иҟоуп аполитика, иҟоуп аполитиканство ҳәа изҿу, зышьҭоу. Уи сҳәар сҭахгәышьаӡам, аха абас аманеризм, ирҳау-ҳауны ацәажәара, убжьы шьҭыхны ацәажәара, зегь аҵакы амазароуп, амч амазароуп. Уара иуҳәо уара ухаҭа агәра угозароуп. Уара иуҳәо уара умацара уакәымкәан, уара ухьаа уцеиҩызшо даҽа џьоукгьы шыҟоу удыруазароуп. Иуҳәо заҳауа, уара уаҵкысгьы еиҳаны ахьаа змоу ихәыцуа ауаа шыҟоугьы удыруазароуп. Сымала сыҟоуп умҳәан, ажәлар рҿы, ажәлар зыхәдаԥы рҟазашьа аауам рҳәоит. Ирзеилымкаауа ҳәа акагьы ыҟаӡам, ирмаҳауа ҳәа акагьы ыҟаӡам, зегь рныруеит, ахәыц еиҟәдыршәо. Убырҭ рыҵкыс сара издыруеит ҳәа, убырҭ раҵкыс уныхақәа уреиҳаушәа уцәажәар ҟалаӡом. Зегь зыӡбо, зегь зымчу Анцәа ду дшыҟоу удыруазароуп. Убырҭ урцәыԥхашьан убжьы ҭумгозароуп ҳәа сара ус схәыцуеит. Избанзар, абри адунеи дуӡӡа, асистема абри ишо, ҳаргьы ҳахәҭакми убри ҳаҵанамкуеи? Абри зегьы-зегьы-зегьы убжьы ларҟәны уцәажәозароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ус иҟан аԥсуаа. Џьара каамеҭк рыцҳарак анцәа умҳәан, убасҟангьы анцәа иҵаԥшны ицәажәон. Доуҳала иҳаракыз уаан. Убри адоуҳара ҳазхьаԥшлароуп убрахь, шәага-загас иҟоу иароуп. Анцәа иоуп, ҳныхақәа роуп, ҳдоуҳауп, ҳаԥсуароуп. Уи уахыԥан уабацо? Аҵыхәтәантәи аамҭазы имодахеит, уҳәар алшоит, итрадициахеит ҳәа, издыруагьы иззымдыруагьы зегьы аполитика иалацәажәоит. Ргәаанагарақәа рҳәоит, уи ус ииашоушәа ргәы иабома сыздырам, анаҩс убарҭ агәаанагарақәа аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа аӡбамҭа дуқәа анырра арҭоит. Убри ҳара ҳарӷьацо, мамзаргьы шьҭахьҟа ҳаго шәара шәгәы ишԥаанаго? Саргьы сполитикӡам, ҳәарада, са саԥсуоуп, тәылауаҩуп, машәырк ҟалар ҳәа ишәо среиуоуп. Ишаадыруа, ҳара иаҳдыруа, ишаҳдыруа агха ҟаҳҵар ҳалшоит. Убри ҟалар ҳәа сацәшәо. Аполитикатәыҵәҟьак, ҳәарада, ауаажәларратә ҭагылазаашьаҿы аԥсуаа нахьыџьнатә аахыс рықәгыларақәа рҿы, амилаҭ зҵаара азыҳәан идыруа аҭоурых аҿы, набыцарак ақәымкәа абас ахҭа иҭаршәын иаауан. Иахьагьы иҟоуп, ҳәарада, ауаажәларратә, аграждантә еилазаараҿы, ҳсоциалтә ԥсҭазаараҿы ахәыцра ду ныҟәызго ажәлар ыҟоуп. Уи ҵаралагьы иҟаӡам, ҳәарада. Ҵарада ахшыҩ шырҳәо, уи ԥышәала, баҩхатәрала иҟоуп. Аха иҟоуп аконтрастқәа ианазымхо. Иахьазыҟаҵам, ҳахьазыҟаҵам аҭыԥқәа, абас адоуҳатә, аинтеллектуалтә зҵаарақәа рҿы, ахәыцра ду аҿы, ҳәарада, ахәҳәага ҳахьаҿаԥалоуп. Убри хәшәыс иамоу ҳәа сыгәы иаанаго, ҳуаажәларратә хдырра, ҳмилаҭ хдырра ашьҭыхраҿы ҳаҵкыс здыруа рыбжьы дыргалароуп, рыбжьы ҳаҳалароуп, ҳарааӡароуп, аҵара ҳдырҵароуп, ҳхьадырԥшлароуп, аџьабаа дуӡӡа рымбарада ԥсыхәа амаӡам. Аидеологиа ҳәа ҳа ҳазҿу хәыҷык ҳара иахьа аҿаргьы иҳааӡо, апатриотизмра закәу, ахақәиҭра закәу, агьи иара анационализм закәу, адунеи аҿы иҟоу имҩаԥысуа апроцессқәа аидбалара, аидхәыцлара, ахәыҷи адуи реиҿыбаара, алкаа аҟаҵара аҟны анапы ахьаҳҭаху рацәоуп, хымԥада. Жәааигәа Нодар Ҷанба иаԥшьгарала аинтеллигенциа рхеилак аԥҵан. Абас азҵаара сызцәырҵуеит, аинтеллигенциа рроль ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаараҿы. Ҳәарада, аинтеллигенциа ҳамамзи ианакәызаалакгьы традициала ауаа ҟәышқәа аӡәы шәҩык дрыԥсоуп анырҳәо. Уи аинтеллигент дызусҭада? Иаҳҳәап, Лихачев академик имҳәеи, ум плюс доброта есть мудрость, иҳәеит. Аҵара сымоуп ҳәа мацара интеллигентны дзыҟалаӡом. Аинтеллигент адунеи азхәыцра, дзықәгылоу азхәыцра, дызҵаԥшуа азхәыцра, адунеи абзиабара, ауаҩы ибзиабара, аҭынч ԥсҭазаара алыршара ироль даараӡа иҳаракуп, ҳәарада. Аха абри агәыблыра имамзар, аинтеллигентгьы дызинтеллигентуп ҳәа узҳәаӡом. Зегь раԥхьаӡа игылоуп аҟәыӷара. Убарҭ азҵаарақәа ирылацәажәон. Абыржәы ааигәа аинтеллигенциа роль, адоуҳатә ԥсҭазаара, асоциалтә ԥсҭазаара, аполитика, анаука, акультура, адоуҳара, абарҭ аҟазшьақәа, азҵаарақәа шьҭырхит, ибзиангьы даараӡа ицеит ҳәа сгәы иаанагоит сара сыхшыҩ хәыҷала сахьахәаԥшуа. Ари нахысгьы урҭ ахықәкы рымоуп, ажәлар, ҳетнос, ҳҳәынҭқарра ацхраара азыҳәаны, акрыздыруа аҷкәынцәа убра иҟоуп, ирылшогь маҷӡам, ирылшогьы аԥсҭазаараҿы ианыԥшыртә иҟалап ҳәа ус схәыцуеит сара сыхәҭаахьала. Абри аинтеллигенциа ада аполитикатә елита зыҟалома ҳара ԥхьаҟа ҳазгаша? Уажәраанӡагьы исҳәан еиԥш, ҵарада хшыҩ ҳәа ззырҳәоз ажәытә ҳабацәа, рабацәа. Абас аԥсҭазааратә ԥышәала хәыц еиҟәзыршәо ркатегориа ауп. Рымч ыҟоуп, уи апропорциа ауп. Егьыс аинформациа ҷыда адунеи аҿы, аидхәыцлараҿы алкаа аҟаҵара, ҵарадыррала, наукала, уи атәы хазуп. Убырҭ ани аԥсҭазааратә ԥышәеи, анцәеитәи, ауаартәи, адоуҳатәи анеицылалак, ҳәарада, ашәарҭара маҷхоуп. Иаагәаҽанызаара ҟалоит, рымч зқәымхо ихьанҭоу зҵаарак рԥынгыларгьы, алҵшьа, аҭцашьа, азхәыцшьа иазыҟаҵоуп ҳәа иаанаго. Ианакәызаалакгьы иазыҟаҵан. Саргьы сызхаану, амилаҭ зҵаараҿы, ахеиқәырхара шьаус аҿы, аԥсадгьыл ахьчараҿы, 70 шықәса схыҵит саргьы, сызхаану ами, абарҭ ауаа дуқәа, ауаа ҟәышқәа ирҳәаз, ируз, иҟарҵаз, ирылшаз аибашьцәа, алидерцәа, абри зегь алхны ами ҳара ҳашцәажәо иахьа ҳазхаану. Убри, абриаҟара рылшазар, иаҳауеи шьыри, иарбан зҵаароу рзымыӡбара иҟоу? Ҭынч ашьшьыҳәа итәалан, мҩақәгәамҵкәа. Уҳәҳәеит ҳәа акраанагома? Убри ҳамбаҟәыҵуеи? Иҳамами ҳара акрыздыруа ауаа, иԥышәоу ауаа, убырҭ ирҳәо ҳазыӡырҩрами, ҳазхәыцрами? Дара рыҵкыс сара издыруама? Убырҭ иахьагьы уахагь сырзыӡырҩуеит. Алкаа ҟасҵеит, ишәҳәаз аҟынтәи, раԥхьаӡа иргыланы ҳара ԥхьаҟа ҳазго аизыӡырҩроуп. Хымԥада. Хымԥада, апату еиқәҵара, аизыӡырҩра, ахшыҩ ду ыҟоуп. Зегь ҳамоуп. Иҳамам ҳамҳәа, ԥхашьароуп иҵасҵан. Убырҭ ҳархыԥан ҳабацо? Иоуп аполитикатә амбициақәа, иоуп амчратә усҳәарҭақәа, апозициа, аха аконструктивтә позициа ҳәа ҳӷьаҵәыӷьаҵәуеижьҭеи ианбатәи аамҭоу. Аха насгьы аҳәынҭқаргьы идугалароуп имч иара актуалра змоу азҵаарақәа рҿы. Ҳара иаҳԥырхагахқәаз ҳәа исыԥхьаӡо аибашьра ашьҭахьтәи ҳхымҩаԥгара, абри ацәаҳәа ҟаԥшь ҳазнылаз мыцхәы аматериалтә ԥсҭазаара азхәыцра. Иахьа ҳзыӡырҩын ҳаззыҟои? Курс ишьҭаҳхуа закәи? Ҳаҽҭахаҳкаауоу? Аурыс ҳәынҭқар ҳазхазҵаз иҿаԥхьа ҭабуп ҳәа иаҳәан, иаҳҭаху абриоуп, абри ҳахысуам, абри ҳаҵысуам ҳәа иаҳҭаху закәыҵәҟьоу ҳҳәар, акны ҳаӡәыкны. Насгьы, уигьы дҩыза дуу ҳазхазҵаз адунеи аҿы, уигьы акы иҭаххап, ҳәарада. Убра ҳхы шԥамҩаԥаҳго? Аԥшаӷьқәа асуеит, ҳәарада, анантә иасуеит, арантә иасуеит, арантә, зехьынџьара ҳгәаҳҽанызароуп абри аҵан раб, абаӷь аԥаҵа анҵысы иҟалаша ҟалахьан уанӡа идыруазар акәын. Аӡәыр дҳамазар зегьы-зегьы ихьанҭоу азҵаарақәа рзы ҿык ҳаицҭацәажәозароуп, амчгьы ҳамазароуп, ахшыҩ змоугьы ауаа ҳамоуп. Еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь ииасит, иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Иааиуа мҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз!